ngati foni yanuyo yangosintha zochitika nkuyamba kujama pamene mukugwiritsa ntchito, ndi tatiye ndikuoneseni kuti mungapange bwanji kuti ibwereremo iwekhenso fast. Ndiye chomwe mmene yakuchita ndikupita ku settings, kena kumuseseresa mmosi ndikupita pa device care, battery and device care. Pali enaso amangolembera kuti memory, kena kuti manga click pamenepa, kenako tipita apalemba kuti memory, kenako mapanga apa pa create now. Basi zikatero zimakhala kuti zatheka, ndiye kuti izi zathandizira kuti foni yanuyo ipange close ma application onse amene akupanga lani ku background, zomwe zimapangisa kuti foni yanuyo izipangako zinthu zachangu. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video sati.